Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fakahoko ʻi he ʻaho mamahi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke u toe lele mai au ki fale ni. ʻE Tahineloa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ʻoku masiva. Ko e kiʻi kuku pē eni ʻa e tangata heni ko Irene. Ka ko Lea mo Irene. Kuo tau kakapa e loto ia. Mo e ʻofa ki he taʻahine ko Teisa, ʻi he ngaahi fakafōtunga, pea mo e tauhi vā ʻoku fai ʻe he fefine kiate kinautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e ngaahi fakaʻamu ia. Lele mai ia, ʻo fakahalaʻi ia. ʻIkai ke aʻu mai. Ngaahi fakaʻamu ia ke aʻu mai ki he taʻahine. Ka ko e nau lele mai pē he efiafi ni. Naʻe ʻi ai ha kiʻi fakafōtunga ke fakanonga kiate kinautolu ʻi he pule māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻoku fai. Toʻo atu e faʻē pea meiate kinautolu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē he toenga, koeʻuhi naʻa ku talaange pē ka meʻa, tau tali pē ka meʻa ke aʻu mālō. He ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ʻoku mole e faʻē, ka ko hono loto ke mou nofo ʻi he fānau. Pea kapau ʻoku mou fiemaʻu ha fiu ʻo mou faʻē ke toka he nonga mo e fiemālie, ke mou nofo maʻu pē ʻi he feʻofoʻofa. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fakatatau ʻaki e ʻofa ʻa e fefine ko eni. ʻI he ngaahi toʻo fatongia ʻoku ne fai kiate kimoutolu. Ko e kiʻi lea pē ia ʻoku ʻoatu. ʻOku ou mātuku ʻa e fakafetaʻi ki he tangata ʻoku ʻi ai. Ko ia ko e momeniti fakakoloa ko eni kiate kimautolu fānau. Teʻeki ke u lea, ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole atu ki he fofonga ʻa Irene, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Pehē kia Mele, pehē kia Lose. Fakamolemoleʻi ange kimautolu fānau ʻa e ngaahi fakafōtunga ʻoku ʻikai ke tuha mo taau, ka mou vakai ange kimautolu. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ko e ʻofa kotoa pē ʻoku ne fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Hoko e mole ʻa e faʻē, ke mou siʻi kau vaha mai ai ke fai siʻomou fakafetaʻi. Siʻi fakamolemoleʻi ange ʻema faʻē. Naʻe ʻi ai ʻene fakafōtunga kiate kimoutolu. Mahalo ne tauhi vā kiate kimoutolu. ʻIkai ke tā. Fakamolemole kiate kimoutolu. Fakamolemole ange au. Fakamaʻa hoku ongo tehina. Siʻi kia Malu. Pea ki homau fanga tuongaʻane. Tahi ka vāofi, Feli Soso. Neongo ʻoku mou siʻi fiekaia. Mou siʻi meʻa mai, siʻi ʻalu masiva ko eni. Fakamolemole ʻe kimautolu. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi. Loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu. Siʻi fofonga ʻEiki. Fakamolemole ange kimautolu. Mālō ʻaupito. Siʻi ʻofa ʻa e mata ʻemau faʻē. Mo fotunga ki he houhau. Fakatoa ko fakatauange ki he Tamai Hēvani ke ne tāpuekina kimoutolu. Foaki ha ivi. Foaki maʻamaʻa lahi maʻa kimoutolu. Ko ia ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē mo e ngaahi kaveinga kotoa pē ʻoku hanga mai ʻa e fāmili mei Kaho. ʻOku kole pē maʻa e fanga ʻaniti fakamolemole. ʻOua muʻa naʻa ngalo ke mau fofonga ʻiate kimoutolu. Neongo e moʻoni ke mau faʻē. ʻAi pē ha meʻa fai tupu muʻa ke mau ʻoatu fakalaulaunoa muʻa kiate kimoutolu. Mau ʻi fafo ka. Ko e meʻa lahi ia siʻi lele, muimui pē mau faʻē. Neongo siʻi masiva ka lele pē ke fakalaulaunoa kiate kimoutolu. Fakatoa. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻA Irene, mālō ʻaupito. Siʻi lava mei Nuʻusila, he Kalose. Mele, siʻi lava mai, siʻi Wenti, ʻofa atu, mālō ʻaupito siʻi ʻofa mo e muimui. Ko e fanga ʻaniti. Mau ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga. Ko ia pē mālō. Tau fāmili. Kole pē ʻe Irene, tuku pē muʻa ke u siʻi fai atu ʻa e fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻofa, he taʻehā, he taʻengata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau hanga hake ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni. Mau fakafetaʻi ko ia mau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi heni ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau hanga hake kiate koe he houa ko eni. Teʻeki ke mau lea, mau tō, mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. Ko ia ko e ngaahi fakafōtunga mo e ngaahi fakafeangai ʻoku mau fai, ʻoku ʻikai tuha mo e finangalo mai ʻa e ʻAfiona. Tamai, houa ko eni ʻoku mau kau fakataha ai mo ʻemau fanga meʻa tangata, siʻi Irene, kae pehē foki kia Lose, kae pehē kia Mele, he houa ko eni. Kau ko e siʻi Wenti, ʻEiki, ʻe siʻi fofonga ʻEiki ko eni, fakamolemole ʻAfiona, ke tāpuekina kinautolu ko ia ko e ʻofa ʻoku nau fai he houa ko eni. Fakamolemole ange kimautolu kapau ʻoku ʻi ai haʻamau ngaahi fakafōtunga kiate kinautolu, ʻe Tamai, ʻoku ʻikai tuha ia mo e finangalo mai ʻa e ʻAfiona. Tamai, mau hanga hake kiate koe he houa ko eni, ʻoku mau kole pē ho Laumālie ke ʻoʻofaki ʻemau ngaahi moʻui, pea ke hanga ʻo tuku pē muʻa ke mau kei maʻu pē ʻa e moʻui feʻofoʻofani, pea ke mau kei maʻu pē ʻa e nofo melino, ʻEiki, he neongo ʻemau taʻetaau. Tamai, ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi, mau ʻilo fakapapau ʻoku ke kau ʻi heʻemau meʻa kotoa pē. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻoua muʻa naʻa tuku ke mau tuēnoa, ke kau pē muʻa ia maʻa kimautolu ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Tamai, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku liʻaki mai he pō ko eni mo e efiafi ko eni, ke tau kau pē muʻa mo e ʻAfiona. Mau fakaafeʻi pē ho Laumālie ke ʻOua mai muʻa hoʻo kelesi ke ʻohoʻofaki ʻiate kimautolu fakafoʻituitui ʻi he toenga ʻo e fatongia ʻo e pō ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai maʻusia loto vaivai, fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ke fakakakato pē muʻa mei langi na. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Hello. Thank you, Irene. Thank you, Auntie Mele. Thank you, Annie. Welcome. Okay, whoever. Okay, then I'll come back. Get up. Hallelujah. Hallelujah. Okay. All right. We can have a picture? Flow. Hold on, hold on. Rub your own face. Love you. Oh, yeah, yeah, I'm gonna make it a little bit like Ai. Wow. Lena. I think there's two of us. I'm in charge of that. Wait, found it. Wait, go get it. Out of my. Oh, nane. Siʻi, ē, ko koe pē ke talatala mo Lady Sione. Loa. Welcome. Hangē ko e lau mālō naʻa mai ke u ʻasi mai. Ē, nofo pē he ngaahi pēpē. He's coming. Irene, I just talked to him before we walk in. We came. Tamai ke tala atu ʻene ʻofa ka. I told him ʻinā ke haʻu. Tamai sai ke siʻi ʻalu atu. He's coming in August. Tamai pē ʻai ne fea ke suʻa. Ke mataʻi. Ē? ke haʻu ā kuo ʻosi lahi ʻEva. Haʻu ke fakamoko. Tissue. Ko ē. Well, where's the thing? Yeah, Irene, take a photo of it. ʻIlo lelei koe. When you put this together, we got. It's good to see you. Yeah, it's good to know that you coming there. I heard about you, but I never met you in person. Yeah, I finally here. I just stay home. I've got two grandkids, eh? Goodness, I'm at home 24/7. Yeah.